Hnub no na yom, hnub no tau khoom thawj thawj zag uas yog teb chaws muab na yom, nom tswv muab na yom, ces tau thawj thawj zag na yom, ces Vajtswv tsaug kawg nkaus li na. Vajtswv tsim tej nom tswv no los kuj los hlub pej xeem thiab, ho los muab rau pej xeem ho tau noj tau haus thiab yom. Los muab tau ib com txhuv thiab ib pob thaj no thiab yom. Thiab qhov no tsis yog dab tsi thiab na yom, ib pliag kuv mam qhia peb xauj na yom. Nyob muaj ntsis khoom plig nyob rau no thiab na yom, lawv txawm xeeb muab na yom. Ho qhov no me tooj na, qhov no me tooj na yom, me tooj li qhov nej pom no, npa mias na. Qhia peb xauj na yom. Hlab mus. Na yom, me tooj na yom, ib kiam nkaus na, ib kiam me tooj nkaus na, ib kiam me tooj nkaus thiab. Ib pob txhuv, ib com txhuv thiab ib pob thaj thiab ib lub foom npis thiab na yom. Npa mias xwb, cov no cov me tooj npa mias, ib kiam nkaus na yom. Vajtswv tsaug kawg nkaus na yom. Xauj saib, peb xauj qhov no saib dab tsi. Peb xauj saib na yom. Ub, nyiaj thiab sub na yom. Nyiaj tiag na yom. 500 nyiaj thiab yom. 500 nyiaj thiab na yom. Yog tias peb caij tsheb thiab no ces nws kuj txaus peb caij li ho ntev thiab, thiab peb yoom mus rau qhov twg los nws kuj tau ib yam rau peb thiab yom. Vajtswv tsaug kawg nkaus. Lub foom npis ces tag li ntawd xwb na yom. Tsis muaj na yom, 500 ntawd xwb yom. Vajtswv tsaug na yom. Ces kuv coj nej los saib li no xwb na yom. Nyob zoo nej sawv daws na.